Non. Non, non, non. Polo, San. Polo, San. Les bébés. On m'a dit tu verras plus tard, Les c'est bébés. la vraie vie. Comme si la vie était fausse quand on Doucement. était petit. Tu verras, Doucement, ce les sera bébés. pire quand tu seras grand. J'ai grandi, j'ai vu, devine quoi, c'était pas mieux avant. Ça va les bébés? Si je les avais écoutés, Ça va, les j'aurais bébés? perdu la magie. Il reste qu'un Bébé. gris quand l'enfance s'agit. Ils obéissent, je pense à Bébé. eux seulement pour les plaindre. Youhou, la vie active a failli m'éteindre. Sur mes bulletins de CM2, y'a le mot immature. Surprise, en CM2 j'étais déjà immature. On veut nous faire grandir trop vite, nous mettre à profit. Personne t'aide à trouver ta place si t'as pas le profil. Ouais, j'ai signé le règlement, mais en vrai je suis pas sage. Certains points ont du mal à rentrer comme un juste en bas âge. Yes, mes potes commencent à faire des gosses. Chouette, ça me fera des nouveaux camarades. J'ai pas changé. Je suis toujours ce même gosse paumé. Un élément perturbateur pas encore déclassé, qui fait des doigts à la maîtresse avec la morvonnée. Pour moi leur monde est un message codé. Pas mal de rap, des beaux dessins, franchement j'ai pas chômé. Pour ceux qui me traitent encore de branleur, j'ai une idée. Allez tous vous faire en... On m'a dit, le meilleur c'est les années lycée. Je me sentais à ma place comme un clochard à l'Elysée. Bouteille de Ricard déguisée, tu que c'est pack de 12 de 3 feuilles volantes coagulées en guise de sac de cours. J'ai bien fait de me détruire un peu, aujourd'hui je me sens vivant. Ma vie m'a dit rendez-vous dans 10 ans. Vaut mieux se mettre en danger pour un truc enivrant que rester à l'abri du monde affalé sur le divan. Ne laisse pas les moutons te scanner comme un IRM. Si tu suis leurs règles, c'est que tu fuis tes rêves. Écoute tes parents et fais l'inverse de ce qu'ils te diront. Chacune de leurs peurs s'érige en toi comme une prison. Fais attention, Qu'est-ce que tu fais bébé? même de ceux qui te veulent aucun mal. Fais attention. Y a que toi qui peux savoir qui t'es au fond. Les bébés?